Avec face ouais bien bas, moi pour ça n'aime pied, tant de ça m'a demandé, pas quitter sans réponse, problème moi yo. Hello, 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 bonsoir. Nous saluons dans notre Seigneur. C'est un réel plaisir pour nous qui viennent partager recette saveur qui vous emplit en pile nourriture là-dedans. Qui c'est purée de cresson, noix de coco, radis rose, curcuma et de miel. Recette ça, bien fibre carbone, les vitamines A, B et C. Une vitamine qui vous fait effet l'estomac. Et dit bon pour tous, quel que soit grippe qui fait lavage sur l'estomac ou besoin de boire plus ça. Il bon pour l'estomac qui fait mal. Dans minute ça, nous-mêmes nous pouvons faire plus ça pour vous à 16 onces noix de coco. Yon litre d'eau. Nous allons mixer le goût. Étant donné que le coco est en fin mixé, on va le passer dans la passoire. Et puis, on continue la recette. Étant donné que tout l'ingrédient que tu as préparé bien clean, on va ajouter pour vous radis rose. On a 8 onces radis rose. On va ajouter. Que somme de bien clean. Mais même toujours, pour habitude, pour continuer clean. Bah, on dernier lavage. Toujours pour nous retirer toutes ces crasses. Pas dire qu'il y a un petit fleur de cresson. Et toujours ver, depuis nous avons cresson jaune, il va bon. Pour nous avoir cresson qui est jaune, invitez-la dans la chèvre et pour ne pas avoir fleur là-dedans. Directement que nous évaluons à 20 onces. On va continuer à mixer. Pour nous, on va le montrer. Côté que nous allons continuer à passer dans la passoire. Alors que nous finissons filtrer, nous avons fait une petite pause publicitaire, nous avons retourné encore pour nous venir partager avant verre, jus, qui a pile nourriture. Bon Dieu béni. Hello, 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 hello. Nous retournons pour nous venir ajouter pour vous curcuma et de miel. On cuillère à café de curcuma. Trois calouches, sirop miel. Égal à une petite tasse. Petit. Il y a une protéine là-dedans. Exactement pour couper là.
ban moins 2 verres. Nous besoin de boire. Nous avons une semaine à boire, nous ne pouvons pas demander. Et tout le bagage marche très bien. Si nous sommes capables de boire une demi-tasse, parce que c'est bon pour le cerveau, c'est bon pour le foie. Et c'était Santos, c'est trésor qui était avant. Dans l'autre jour, nous avons retourné boire plus que 7. Et nous ne pouvons pas regretter. Que bon Dieu bénisse. Merci. Bye bye.